Hello family members, apni khan sob bhal ase koina biswas ase. Aru sob manu ke Mister Joseph Lado la channel te welcome kuri ase. Aro moi khan huni thaka nishina, kunba manu family tu khushi te ase, kunba manu family tu mon dukh te ase ajikali tu. Kile, bishi baris ahi kena, landslide giri kena na, manu jokhom baha khan bishi ase. Aru kunba jaga te mon dukh para mon dukh hi na thaka laga jaga dikhi ase. Kuntu moi khan Nagaland te hoile bi Mon district te landslide giri kena na alag jaga jaga te pani para loi jai kena manu laga jan ja bishi huni ase. Etu opor te moi ekta yate apni khan logot duita chokra laga etia ani ase video. Bishi mon dukh. Tai duijon laga testimony huni kena ekdam mon tu na, dunia te mon dukh thaki de na, hoile bi one of the saddest in life tu ki ase koile, manu jan ja laga etu hi bishi na mon dukh ase de. Etu brother tu tai laga bacha aro maiki tai khan bhal ke thakia laga family thakishe koi. Kuntu Mon district te landslide giri kena mura laga te tai maiki bi ase koi. Tu tai laga maiki tai duijon tu ekdam manu ke help kuribo koi kena enika ja time te achanak enika landslide ki ki baris dangor hoi kena enika non stop giria para tai laga maiki tu jan tu bachabole napari kena muri jaise koi. Kiman bi mon dukh. Tai laga mota chari kena, tai laga bacha chutu chutu chari kena. Tu kiman bi mon dukh. The family members, apni khan bi biswas ase, bishi mon dukh hobo koi kena. Dunia te mon dukh tu na, manu laga jan ja te mon dukh etu para eku nai de. Aro etu bhai ekta, tai tu, tai laga family, baba, ama, bhoni khan hoile bi nathaka hoise koi, tai ekla bachise koi family te. Kintu landslide gira para tate mura laga te tai laga family tu include ase koi. Dutai hi hoi jaise koi. Sabi to, baba, ama, bhoni, dada khan logot bhal ke thaki kena ahi kena achanak enika family sob muri kena tai hi bacha tu. Hoi, ekta jaga te tai laga jan bacha tu ekta khushi bi thakibo. Hoile bi manu ase, dunia te thaki ase, mon dukh tu bishi dangor, etu para face tu eku nai de. Tai ekla bachi jaise koi. Testimony testify kura time te moi bi hunise, bishi sad laga testimony testify kura tu na, family te tai hi bachi jaise koi. Etu para moi yate kobole mon thaka tu, family members, etu tai duijon laga jiban opor te Isor para hi na comfort, shanti ani dibi de koi kena dunia te ase, mon dukh bishi thakibo. Etu para family members duijon laga jiban opor te long life rakhi dibi de koi kena moi khan eku dibole naparile bi prarthana tu tai khan logot hodai rakhi dibi de koi kena family members logot etu khata para janai di ase. Thank you so much, everyone.